Sraith pictiúr. Rialacha na scoile. Tús na scoilbhliana a bhí ann. Bhí tionól ag an bpríomhoide le daltaí na scoile. Labhair sí leo faoi na rialacha. Dúirt sí leo meas a bheith acu ar gach duine agus ar an éide scoile. Ba mhaith léi go mbeadh gach duine sona agus go n-oibreodh siad go dian ar scoil. Dúirt sí go raibh cosc ar bhulaíocht, ar ghuma, ar thobac, ar alcól agus ar dhrugaí sa scoil. D'éist na daltaí leis an bpríomhoide. Ar feadh tamaill bhí gach rud go breá. Thaispeáin siad go raibh meas acu ar na rialacha. Lá amháin, áfach, tharla troid sa chlós. Thosaigh grúpa cailíní ag caitheamh tobac ar chúl na scoile. Chuaigh múinteoir chun cainte leis na buachaillí a bhí ag troid. Dúirt sé nach raibh sé sásta leo. Dúirt sé nach raibh meas acu ar a chéile. D'iarr sé orthu an raibh aon rud le rá acu. Labhair múinteoir eile leis na cailíní. Dúirt sí leo go raibh tobac ag déanamh dochar dá sláinte agus dá bpócaí. Labhair na múinteoirí leis an bpríomhoide. Chuir an príomhoide glaoch ar thuismitheoirí na bpáistí. Nuair a chuaigh siad abhaile ní raibh a dtuismitheoirí sásta. Beidh cruinniú acu leis an bpríomhoide an mhaidin dár gcionn. Thuig na páistí go raibh siad i dtrioblóid. An mhaidin dár gcionn bhí na tuismitheoirí agus na páistí sa seomra feithimh. Chuaigh siad isteach chun cainte leis an bpríomhoide. Mhínigh an príomhoide cad a tharla do thuismitheoirí na bpáistí. Dúirt sí leo gur bhris a bpáistí rialacha na scoile. Bhí fearg ar na tuismitheoirí. An lá dár gcionn bhí na daltaí sa seomra coinneála. Uair a chloig an pionós a bhí ann do chaitheamh tobac. Tugadh 2 uair a chloig do na buachaillí a bhí ag troid. Ní raibh na daltaí sásta ar chor ar bith. Thug an príomhoide a lán oibre le déanamh dóibh. Ní bhrisfidh siad na rialacha arís.